lamsugo khajani takukdei bukuk songno phadi sing elamba kathani kok tangsa tangni khana lainai room songno pol si hormani remsani sidok ni simi sisini jora oro kok bokrok sijak tongo kothoma kaham bahai tamo phadi sing khana lainai kristoni kothoma kaham no tiyui ang lasia omo poito khlainai jotto borokno muthangna bagui kaitoni phan judai rokni bagui bo buni borok ni bagui bo tamni hinkhe kaitor borokno bahai khe kaham hwnui rom kha kothoma kaham abono phunuk kha yaphang busuk omo poito bai ingo omo elem bago hai hwnui sama hai poito khlaima bisingtui kaitor bai kaham hwnui romjaknai borok bo se thangnai kaitoni elamba kathar khanamani jotto khanai tongnai takuktei buhuk songno kaitor hamari kupulung kheri thung amen.